Oke kawan, kali ini kita kasih makan sekali kita biar bisa sengkep. Nah dia datang langsung kalau melihat pisang langsung jinak ya kawannya. Nah, kita ini rawatan dari kecil, kita ambil dari sarang kemarin. Ini sekali udah berumur sekitar 3 bulan lebih, mulai kelihatan bulu dewasanya. Sekali ya kawannya, karena kita selalu mengajarin dia makan di tangan ataupun kita suapkan seperti ini supaya dia tidak kabur jauh. Sebenarnya dia bisa juga makan sendiri.